Дэрэ биһини битэр бу үһүс отборочнай күрэхтэһии Дыгын оонньуутугар күрэхтэһии кыайыылааҕа Тимофей Барсуков турар. Дэрэ Тимофей бу ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин уонна дьэ былаанын туолла да холоро. Былааным туоламмата 100% туоллаай. Манна главное путевка диэн этэ сыл-сорук. Биэс ийэ киирбит киһиэн былааннаатын дьэ. Оччо бастаабыккыта соһуйан тураатын да эбэтэр иһин ылыам этэ дии саныыр этин дуо? Атын би хотторо кэлбэт булаан. Хас биирдии кыттыбыт уолтан баралар эми кыайыр эбит. Мин ол курдук эми кыайыр дигэллээн. Биир эми көрүҥҥүттэ холоро дьэ олох үчүгүйдүк кытынным диэн ханныгы этиэххин сөбүй? Олох үчүгэйдик. Дьэ хапсаайга үчүгэй киирсим. Маспар олох ыарахан сеткаттан таҕыстым улахан уолтарга киирсэ. Жеребекан арый ыарахан этэ дьэ. Нормально. Бэйэм масчыкпын. Ээ масчыккын. Эрээри яаным кыраҕыс. Бэйэм Хонтаар улууһуттан төрүттээхин дьэ. Бэйэм Аммалым. Ээ Аммаҕын. Ээ Оны үөрэхин ханна бүтэбиккин Чурапчы дуу манна куоракка Чурапчы физкультурнай институтун бүтэбин дьэ. Ээ Денис Заволоскайга онно иннэ чилибин да. Оҕо сылдьан холоро ханнык спордунан дьарыктаммыккыный? Оҕо сылдьан анаан-минээн биир буолар. Тэһин барытынан. Хас да көрүҥү боруобалаабытым дьэ. Волейбол, футбол, игровой. Тустан даҕаны, мас тардыһан даҕаны бардалаабытым. Мен мааны нин көрөмөм кадыр Леонид Филипповка кадыр комплекциятынан хайар өттүнэ хэрэйинэн ноһин майгынныр эбит курдук көрбүтүм. Аны кадыр дьэ Амматтан кадыр биир баай курдук эбиккин. Дьэ манна холоро манна кыттаргар хаама кимтэн да арыы хэринэр этини бой биэрэ диэбит курдук. Холоро билин очкоҕунан лаппар ааҕына кыайтым. Уосай 31 очко диэн этилэр да дьэ. Этте көрөн түмүгүнэ. Ити тааска холоро уже кыайдым диэҥҥин эрдэ холоро түһэрдээн дьэ. Өссө дальше бары кыахтаатым көрдөхпүнэ. Тэн биир уолта бары сөйдө. Быһын биир ким эрэ выделяйды, выделяйдааппын. Биир бары дьарыктаналлар, биир бары сайдан иһэллэр. Биир бары кыахтаахтар. Аны хайыҥааҥын холура ханнык көрүнэрбин дьэ өрө тардыныахпын наада диэн тураҕыный? Барытын бу охпор обба табылынным охпор бастаалым. Ээ бастаан хааллын дьэ. Ол аччыппитим ол. Манна республика чемпионатыгар табыллыбатаан хаалаабын. Быйыл кэлэммин хомчуки хомуллан хайаан. Бу күрэхтэһииннэн манан тохсуҥҥа кэлэн тылааппыт Борис Тишков мне путевка ылла буолан. Бэн оччо билин амма баагын да? Бэм Хунтаарга баабын. Э Хунтаарга баагын дии. Таатта кэлэн кисе. Ото былааҥҥын ин дьарытына былааҥҥын ин киммэр оҥорор ди бэйэн хайыгын ду? Тренердаахпын. Бартын күн аайы хасырдаттан киэһээҥҥи хасырдааҥҥы дьарыкпын киэһээҥҥи дьарыкпын барытын ыытан иһэр. Маны оҥороон, маны оҥороон. Очо дистанционно курдук почти оннук дьарытына сылдьаамылла. Оннук аты онно Хонтаарга холор бииргэ дьарытына син дьонордаахын ду? Бааллар. Бэйэм дьарыктыр уолтарым бааллар, Хонтаарга бэйэтэ бааллар. Масчыт уолтара бааллар. Аны хайын үчүгэйдик ситиилээхтик кыттан диэн баҕарабын, оннуттан ситиилээх буол, чэгиэн буол. Махтал.